יסודי התורה, פרק ה, הלכה א', זאגט די הייליגע רמב ם, כל בית ישראל מצווין על קידוש השם הגדול הזה. ער גייט רעדן פון די מצוה פון קידוש השם, צו הייליגן די נאמען פונעם אייבערשטן, א מצוות עשה אין די תורה ונקדשתי בתוך בני ישראל. קידוש השם, וועט שפעטער דער רמב ם זאגן, מיינט נישט אלעמאל זיך לאזן הרג'ענען אז מען דארף שטארבן פארן אייבערשטן, אבער אוודאי איינע פון די וועגן איז אז מען איז מקדש את השם אז מען טוט זיך מוסר נפש זיין אויף געוויסע זאכן. איז דער רמב ם פאנגט אן מיט די לשון כל בית ישראל זענען מצווה שנאמר ונקדשתי בתוך בני ישראל, ומוזהרין זענען אנגעזאגט שלא לחללו נישט צו פארשוועכן די נאמען פון דעם אייבערשטן שנאמר ולא תחללו את שם קדשי. וואס איז דער כל בית ישראל? אין ספר עבודת המלך זאגט ער אז כל קומט מרבה זיין אפילו קינדער, א קליין קינד, מען קען נישט זאגן אז א קינד איז מצווה אין עפעס, ער איז דאך נאכנישט קיין בר חיובא, אבער אויב האט ער זיך געלאזט הרג'נען, אזוי ווי מען זעט ביי חנה ושבעה בניה, די גאר קליינע האבן זיך מוסר נפש געווען, איז שייך דערביי קידוש השם. זאגט דער רמב ם כיצד? כשיעמוד עובד כוכבים ויאנוס את ישראל לעבור על אחת מכל מצוות האמורות בתורה או יהרגנו. ער זאגט אים אדער זיי עובר אויף איינע פון די מצוות אויב נישט וועל איך דיך הרג'נען. יעבור ואל יהרג זאל ער ענדערשער עובר זיין און נישט זיך לאזן הרג'נען מפני שנאמר במצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. וחי בהם ולא שימות בהם. ואם מת ולא עבר הרי זה מתחייב בנפשו. און אויב ער האט זיך מוסר נפש געווען, אנשטאטס עובר זיין, איז ער א מאבד עצמו לדעת, ער איז מתחייב בנפשו, דאס מיינט ער איז חייב אויף דעם וואס ער האט זיך געלאזט הרג'נען. שפעטער מיר צוריק קומען צו דעם, אויב ס'איז טאקע זיכער אזוי, לאמיר זאגן א מענטש וויל מחמיר זיין, ער וויל זיך יא לאזן הרג'נען, אפשר איז דא א וועג אויף דעם. זאגט דער רמב ם הלכה ב' במה דברים אמורים בשאר מצוות, חוץ מעבודת כוכבים וגילוי עריות, ושפיכת דמים. דאס איז סתם אזוי ביי אנדערע מצוות, אבל שלש עבירות אלו די דריי עבירות, אם יאמר לו עבור על אחת מהן או תהרג, יהרג ואל יעבור. פארלאנגט מען פון דעם מענטש טאקע ווייל ס'שטייט ונקדשתי בתוך בני ישראל, און באמת שפעטער גייען מיר זען אז ס'האט אנדערע מקורות, ווייל באמת ונקדשתי איז נאר ווען ס'איז דא צען אידן בתוך בני ישראל. און אויב א גוי הייסט אים דינען עבודה זרה ביחיד אדער איינע פון די אנדערע זאכן, און וואלט נישט געווען שייך ונקדשתי אזוי ווייט, איז דא אנדערע מקורות שפעטער וואס די רמב ם וועט דערמאנען, געבויט אויף א גמרא אין מסכת סנהדרין, פון וואו מען ווייסט אז מען דארף זיך לאזן הרג'ענען אויף די זאכן. איז די שלש עבירות חמורות, איז דא מחלוקת אין די ראשונים נאך, צי דאס איז דווקא אויף די עבירה אליין, אדער אויך אויף די אביזרייהו, דאס מיינט אלע תולדות וואס קומען ארויס פון די עבירות, צי מען דארף זיך אויף דעם אויך מוסר נפש זיין. איז דא א דעה יא, אפילו אויף די אביזרייהו, דאס מיינט אויף זייטיגע לאווין. אבער לאמיר זאגן די אביזרייהו פון דרבנן, ס'הייסט ס'איז דא דרבנן'דיגע הוספות אויף די זאכן. איז קלאר אז מ'דארף זיך נישט מוסר נפש זיין, אבער ס'איז יש אומרים אז אפילו אויף דעם דארף מען זיך מוסר נפש זיין, אזא שטייגער ווי מראית עין של עבודה זרה, א מראית עין איז דאך זיכער נאר אן אביזרייהו פון א דרבנן'דיגע דרגה, ובכל זאת יש אומרים מ'דארף זיך אויף דעם מוסר נפש זיין ביי די שלש עבירות החמורות. זאגט ער ווייטער במה דברים אמורים בזמן שהעובד כוכבים מתכוון להנאת עצמו כגון שאנסו, ער האט אים געצווינגען לבנות לו ביתו בשבת, דער גוי וויל האבן א בית, ער וויל ער זאל אים בויען עפעס א בנין א הויז, האט ער אים געצווינגען מחלל שבת צו זיין, או לבשל לו תבשילו, או אנס אישה לבעלה, ער וויל מאנס זיין א פרוי וכיוצא בזה, ער מיינט גארנישט דעם אידישקייט פון דעם איד. ער מיינט נישט לעבור על הדת, ער וויל פשוט פאר די אייגענע תאווה. דעמאלטס האט מען געזאגט אז מען זאל ענדערשער עובר זיין און זיך נישט לאזן הרג'נען. אבל אם נתכוון להעבירו על המצוות בלבד, אויב מיינט ער טאקע קעגן די מצוות, ער וויל ער זאל עובר זיין, אם היה בינו לבין עצמו, עס ווענדט זיך. אויב ס'איז דער מענטש פריוואט פאר זיך אליין ואין שם עשרה מישראל, יעבור ואל יהרג. אפילו ווען די גוי האט אינזין לעבור על הדת אויב איז עס אבער נישט ברבים זאל ווייטער די מענטש ענדערשער עובר זיין, ואם אנסו אויב ער צווינגט אים להעבירו בעשרה מישראל, פארנט פון צען אידן, אדער אפילו ווען ס'איז דא צען אידן וואס ווייסן דערפון אפילו ס'איז נישט אין זייער אנוועזנהייט, יהרג ואל יעבור. ואפילו לא נתכוון להעבירו אלא. על מצוה משאר מצוות בלבד, די לעצטע הלכה איז אפילו ווען ער טוט עס אויף אנדערע מצוות, דאס מיינט אזוי, אויב די גוי וויל אים צווינגען אויף איינע פון די שלש עבירות, גיי איך יעצט נישט אריין אין די קאפ פון דעם גוי פארוואס ער טוט עס, צו ער מיינט זיך אדער ער מיינט טאקע מיר עוקר צו זיין דת ישראל פון מיין הארץ. בין כך ובין כך דארף איך מיך מוסר נפש זיין, וואס אגב ס'איז דא א שיטת בעל המאור וואס האלט נישט אזוי, ער איז מיקל אז ווען די גוי מיינט טובת עצמו דארף מען אפילו ביי די ג' עבירות זיך נישט מוסר נפש זיין נאר ווען ער מיינט לעבור על הדת, אבער די רמב"ם און אנדערע ראשונים האלטן נישט אזוי, אז ביי די שלש עבירות החמורות איז אפגעזען וואס די כוונה און די מטרה פון די גוי איז דארף מען זיך מוסר נפש זיין, נאר דעמאלטס ווען ער קומט אויף איינע פון די אנדערע עבירות שבתורה, זיי מחלל שבת צום ביישפיל. אויב זאגט ער זיי מחלל שבת, דארט גייט מען מאכן די חילוק. איך וויל וויסן צו ער מיינט זיך, זיין תאווה און זיין הנאה, אדער ער מיינט לעבור על הדת. און אויב מיינט ער לעבור על הדת, מיט נאך איין תנאי, און ס'איז דא עשרה מישראל דארט, אז ס'איז דא די צוויי זאכן, די כוונה איז לעבור על הדת און ס'איז בפרהסיא, דארף מען זיך לאזן מוסר נפש זיין אויף דעם. הלכה ג' וכל הדברים האלו שלא בשעת השמד, דאס וואס מען זאגט יעצט מחלק צו זיין צווישן די ג' עבירות און אנדערע עבירות, וואס ביי אנדערע עבירות טוט מען זיך נישט מוסר נפש זיין נאר ווען ס'איז די כוונה לעבור על הדת פארנט פון א מנין פון אידן, דאס איז נאר ווען ס'איז נישט קיין שעת השמד, ווען די מלכות האט נישט גוזר געווען א שמד אויף כלל ישראל, אבל בשעת השמד. והיא, דאס מיינט משיעמוד מלך רשע כנבוכדנצר וחבריו ויגזור גזירה על ישראל לבטל דתם, מבטל צו זיין דת ישראל, או מצוה מן המצוות, אדער אפילו איינע פון די מצוות, יהרג ואל יעבור אפילו על אחת משאר מצוות, בין נאנס בתוך עשרה בין נאנס בינו לבין עובדי כוכבים. דא איז שוין אסאך הארבער, וויבאלד ס'איז שוין א שעת השמד, האט עס אן אנדערע דין. פריער רעדט מען נישט פון שעת השמד, נאר א גוי אויף די אייגענע האנט איז געגאנגען און געצווינגען א איד צו טון אן עבירה, האט מען געזאגט, הער, אויף אנדערע עבירות דארפסטו זיך נישט מוסר נפש זיין, אבער אויך דעמאלטס דארפסטו זיך מוסר נפש זיין ווען די כוונה איז לעבור על הדת און ס'איז דא א מנין. אבער דאס איז נאר ווען א גוי פריוואט וויל מעביר זיין על הדת, אן עקסטערע זאך, אבער יעצט אז ס'איז דא א שעת השמד אין די גאנצע מדינה דארט, וואס די מלך האט גוזר געווען, דעמאלטס וועט מען דארפן זיך לאזן הרג'ען אויף אלע מצוות, און אפילו ווען ס'איז נישט דא קיין מנין, ווי די ר"ן שמועסט אויס, ווייל וויבאלד די גוים זיי ווילן דא פרובירן, זיי ווילן אויספרובירן כלל ישראל צו זען צו מ'קען עוקר זיין די גאנצע תורה, און אויב איינער וועט עובר זיין אפילו בצנעה וועט עס באקאנט ווערן פאר יעדן איינעם, און דאס וועט געבן א קוראזש און א כח ווייטער פאר די גוים אנצוגיין מיט נאך אנדערע גזירות שונות ומשונות, פארדעם איז מען מחיוב זיך מוסר נפש צו זיין אפילו אויף אנדערע עבירות, און אפילו בצנעה ווען ס'איז בינו לבין עובדי כוכבים. יעצט וואס מיינט ער צו זאגן ווען ער כאפט אן די משל אז א שטייגער ווי נבוכדנצר וחבריו, איז דא וואס זאגן אז דער רמב"ם מיינט אזוי צו זאגן נישט נאר ווען מ'קען אפשר אונטערשמירן דעם מלך, ס'קען זיין ער גייט אים נישט הרג'נען. נו, דעמאלטס אפשר קען זיין אז דער מענטש דארף זיך מוסר נפש זיין, ווייל עס קען זיין דער מלך די לעצטע מינוט וועט אים לאזן גיין, אבער דעמאלטס וואס איז א מלך רשע נבוכדנצר וואס מען קען אים נישט אונטערקויפן אפילו, איז דאך עס א מיתה ודאית וואס דער מענטש אויב וועט ער נישט פאלגן וועט מען ממש הרג'ענען אויף זיכער. וואלט איך געמיינט ס'איז עפעס לייכטער, זאגט ער ניין, ביסט מחיוב זיך מוסר נפש צו זיין. יעצט, די לשון רמב"ם איז ויגזור גזירה על ישראל, זאגט די לחם משנה אז דאס איז טאקע נאר ווען די גזירה איז אויף ישראל, זעט מען אז ער וויל לבטל דתם, דעמאלטס ווען ס'איז אבער א גזירה אויף יעדן איינעם, ער מאכט א צושטעל צו אסתר, אסתר המלכה איז געגאנגען דארט צו דעם מלך צום גוי, ס'איז א שאלה פון גילוי עריות. פארוואס האט זי געמעגט? ווייל ס'איז נישט געווען א גזירה אויף דווקא אויף ישראל. דער מלך האט מצווה געווען אז אלע נערות בתולות טובות מראה זאלן קומען צו אים, און אז ס'איז נישט דווקא על ישראל, איז גייט עס נישט אריין אין דעם גדר. יעצט, לבטל דתם, דער רמב"ם זאגט, די כוונה פון דעם מלך איז לבטל דתם. קומט אויס, אויב די כוונה פון די גוי איז נישט לבטל דתם, לאמיר זאגן ס'איז טאקע א שעת השמד, אבער יעצט קומט צו א גוי און ער טוט פאר די אייגענע הנאה, וויל ער צווינגען א מענטש זאל גיין עובר זיין אויף איינע פון די מצוות, שטייט אין די פוסקים, די מקור איז די ש"ך וואס ער ברענגט פון אסאך פוסקים וואס זאגן אז דעמאלטס איז טאקע נישט דא קיין מקום זיך צו דארפן מוסר נפש זיין. די ב"ח איז מחמיר, די ב"ח האלט אז ס'איז נישט קיין חילוק צו לבטל דתם אדער נישט. ווען א גוי פריוואט אן א שעת שמד קומט צו צו מיר, דעמאלטס איז א צייט בוחן צו זיין וואס ער מיינט, אבער איינמאל ס'איז שעת השמד, אפילו דער גוי האט נישט געמיינט דא דעם דת נאר ער מיינט זיין תאווה, איך מוז מיך לאזן הרג'נען. אבער למעשה די ש"ך ברענגט אז רוב פוסקים זענען מיקל, און זענען טאקע יא מדייק פון די לשון רמב"ם אז נאר ווען ס'איז לבטל דתם, אפילו ווען ס'איז שעת השמד, דארף טאקע יעדעס מאל זיין די כוונה אויף לבטל דתם, ווייל אויב נישט דארף מען זיך נישט מוסר נפש זיין. יעצט, ווי וויכטיג דארף זיין די זאך? די רמב"ם זאגט, בשעת השמד אויף יעדע זאך איז מען זיך מוסר נפש. דער רמב"ם נוצט אבער א לשון פון מצוות, או מצוה מן המצוות, הייסט עס אויף א מנהג בעלמא דארף מען זיך נישט מוסר נפש זיין, אפילו עס איז שעת השמד מיט עקירת דת, סתם אויף א מנהג דארף מען נישט. דאס איז נישט ווי רש"י זאגט אין מסכת סנהדרין, וואס די גמרא זאגט דארט, אפילו אויף ערכתא דמסאנא דארף מען זיך מוסר נפש זיין, א שיך בענדל צו טוישן. און טוישן א שיך בענדל, דאס מיינט צו גיין די נישט אידישע נאר די גויאישע איז דאך א מנהג בעלמא, און דאך דארף מען זיך מוסר נפש זיין. נאר די רמב"ם האט אפגעלערנט אזוי ווי די רי"ף לערנט אז ערכתא דמסאנא מיינט אז עס איז געווען די גויאישע שיך בענדלעך איז געווען רויטע, און די אידישע איז געווען שווארצע, און דאס איז שוין א שאלה פון חוקת הגוי בחוקותיהם לא תלכו וואס איז שוין א מצוה, ס'איז נישט סתם א מנהג בעלמא עפעס אזא סטייל, ס'ווערט אזוי ווי א חוקת עבודה זרה, און נאר צוליב דעם דארף מען זיך מוסר נפש זיין בשעת גזירת שמד. אבער סתם ווען ס'וואלט געווען א מנהג בעלמא, איז נישט קיין פראבלעם. רש"י לערנט אבער אז אפילו ערכתא דמסאנא ווען ס'איז נישט מער ווי א מנהג צו גיין אזוי צו אזוי די בענדל, איז אויך בשעת גזירת השמד דארף מען זיך מוסר נפש זיין. איז צוזאמצונעמען אין איין ווארט. סתם אזוי, ווען מ'האט צו טון מיט די שלש עבירות חמורות, איז דאך נישטא קיין שום מקום לחלק צו ס'איז א שעת שמד אדער נישט, צו די גוי מיינט עפעס אזוי צו עפעס אזי, מ'דארף זיך מוסר נפש זיין. די נעקסטע דרגה איז ווען א גוי קומט צו צום איד און ער צווינגט אים עובר צו זיין אויף עפעס ווייל ער וויל אים מעביר זיין על דתו, דעמאלטס וועט דער איד זיך יא דארפן מוסר נפש זיין אפילו אויף אנדערע עבירות, אבער נאר בתנאי ווען ס'איז בפני עשרה מישראל. שלב ג' וואס דאס איז די הארבסטע, איז דעמאלטס ווען ס'איז א שעת השמד. בשעת השמד דארף מען זיך מוסר נפש זיין אויף כל המצוות שבתורה אפילו ווען ס'איז נישט בפני עשרה מישראל, אבער ווי די ש"ך זאגט, אויך נאר ווען ער וויל להעביר על הדת, אמאל קען זיין אז ס'איז פונקט א שעת השמד, אבער די גוי מיינט נישט יעצט להעביר על הדת, אז ער מיינט זיינע אייגענע אינטערעסן דארף מען זיך נישט מוסר נפש זיין אויף אלע אנדערע מצוות אין די תורה. און יעצט גייען מיר זעהן וואס די רמב"ם זאגט בנוגע איינער וואס וויל מחמיר זיין אויף זיך, וואס ער האט עס שוין פריער דערמאנט, און ער וויל זיך לאזן הרג'נען אפילו דעמאלטס ווען מען דארף נישט. זאגט די רמב"ם הלכה ד'. כל מי שנאמר בו יעבור ואל יהרג ונהרג ולא עבר, הרי זה מתחייב בנפשו, אויב האט ער מחמיר געווען האט זיך געלאזט הרג'נען, איז ער מתחייב בנפשו. ס'איז א מחלוקת ראשונים, די רמב"ן האלט אויך אזוי, און אזוי פסק'נט די ב"ח. א וואס? אז מ'דארף זיך נישט מוסר נפש זיין און מ'טאר נישט, סתם האבן עצמו לדעת. די רמב"ם האט שוין פריער געברענגט די פסוק וחי בהם ולא שימות בהם. מ'דארף אבער וויסן אז ס'איז דא כמה ראשונים וואס האלטן אז א מענטש וויל קען ער זיך יא מחמיר זיין אויף זיך, די סמ"ק, די ר"ן, די רא"ש, תוס' אין מסכת עבודה זרה, ועוד, אז מ'קען יא. און טייל ברענגען א סתירת רמב"ם אליין, די רמב"ם אין איגרת קידוש השם ברענגט עפעס נוגע א מענטש וואס איז זיך מוסר נפש נישט נאכצוגיין דעם אותו האיש, אז ער קען, עס איז א חשוב'ע זאך, עס איז א קידוש השם. איז דא וואס זענען מחלק, דער רבינו ירוחם זאגט אזוי, ס'ווענדט זיך צו די גוי איז מכוון להעבירו על הדת. דעמאלטס ווען די גוי האט אינזין להנאתו, דעמאלטס איז נישט דא קיין מקום מחמיר צו זיין, וואס גייסטו זיך סתם מוסר נפש זיין? אבער דעמאלטס ווען די גוי האט אינזין להעביר על הדת, דעמאלטס איז יא מותר, און באמת פריער האבן מיר שוין געלערנט אזא חילוק, און אזוי ווערט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך, אין שולחן ערוך ווערט גע'פסק'נט אז סתם אזוי טאר מען זיך נישט מוסר נפש זיין אויף אנדערע זאכן, אבער אויב די גוי איז מכוון להעביר על הדת, איז דעמאלטס אן אנדערע מעשה. דאס איז געבויט אויף די רבינו ירוחם. די נימוקי יוסף קומט אויף מיט אן אנדערע חילוק, נאר א חסיד, א ערליכע איד, א מפורסם פאר יראי השם, ער מעג זיך מוסר נפש זיין כדי מחזק צו זיין די אידישקייט אין די וועלט, אבער סתם מענטשן טארן נישט. און די גמרא פארציילט דארט אויף רבי עקיבא, די תלמידי רבי עקיבא האבן געפרעגט, פארוואס ער לערנט תורה איז מקהיל קהילות ברבים בשעת די רוימישע רעגירונג האט עס פארבאטן, עס איז ממש א סכנה, און ער האט געזאגט איך האב נישט קיין פראבלעם, און שפעטער האט ער געזאגט כל ימי הייתי מצפה ווען מען האט אים געהארגעט, איז דא וואס זענען מסביר אז דאס איז געווען די וויכוח דארט צווישן רבי עקיבא ותלמידיו, רבי עקיבא האט געהאלטן אז מען קען זיך מוסר נפש זיין אפילו אויף אנדערע עבירות אויכעט, נישט לערנען תורה, נישט מקהיל זיין קהילות איז נישט פון די שלש עבירות. אבער אויף אלע מצוות השם קען מען זיך מוסר נפש זיין, בפרט ווי עס האבן מיר געשמועסט אז א חסיד א ערליכע איד קען עס טון, די תלמידים ווייטער האבן געהאלטן אז מען טאר עס נישט טון, האט ער געזאגט ניין כל ימי הייתי מצפה מתי תבוא לידי ואקיימנה, איך וויל עס מקיים זיין. ס'איז דא א חידוש פון די מהרי"ל דיסקין. די מהרי"ל דיסקין טענה'ט אז דעמאלס ווען מען דארף זיך נישט מוסר נפש זיין, טאר מען זיך נישט מוסר נפש זיין, פארוואס? ווייל דו ביסט מכשיל א גוי מיט רציחה. וואס מיינט דאס? די גוי שטייט מיט א ביקס, ער זאגט, אדער זיי מחלל שבת, אויב נישט שיס איך דיך. איז אויב ס'איז פון די שלש עבירות חמורות האב איך נישט קיין ברירה, די תורה הייסט זיך מוסר נפש זיין. דא אז מ'דארף נישט, נאר דו ווילסט זיין א פרומער, א פרומע נשמה, ער גייט זיך מוסר נפש זיין, דאס מיינט אז די גוי גייט דיך הרג'נען. א גוי איז מצווה אויף רציחה, ס'איז איינע פון די שבע מצוות בני נח. לפני עיוור לא תתן מכשול, ביסט מכשיל דעם גוי. ס'איז א שטיקעלע חידוש, און זיי וואונדערן זיך אויף די מהרי"ל דיסקין, אל יתהא לרשע וימות, דער רשע מרושע, דער מערדער, איך דארף מיך פאר אים זארגן? איך טו עפעס פאר אים? איך בין מיך מוסר נפש פאר זיך אליין, פאר די שלימות פון מיין נשמה, אבער אזא חידוש וויל ער זאגן. על כל פנים דאס איז די צוזאמשטעל פון די אלע מצבים וואס די רמב"ם זאגט ווען יא ווען נישט, און דא שטייט יעצט אין רמב"ם אז ס'הייסט א מאבד עצמו לדעת אויב טוט ער זיך מוסר נפש זיין דעמאלטס ווען מ'דארף נישט. זאגט ווייטער די רמב"ם וכל מי שנאמר בו יהרג ואל יעבור דארט ווי ער דארף זיך יא מוסר נפש זיין, ונהרג ולא עבר און טאקע אזוי איז געשען ער איז געהארגעט געווארן הרי זה קידש את השם האט ער מקדש געווען שם שמים, ואם היה בעשרה מישראל הרי זה קידש את השם ברבים. האט ער געמאכט א קידוש השם ברבים, מען זעט פון דעם אז קידוש השם איז שייך אפילו ביחיד, נאר ס'איז דא א עקסטערע דרגה ונקדשתי בתוך בני ישראל, אזוי ווי ווער כדניאל, חנניה מישאל ועזריה, ורבי עקיבא וחבריו, ואלו הן הרוגי מלכות שאין מעלה על מעלתן, די מענטשן וואס טוען זיך מוסר נפש זיין אין די אומשטענדן, זיי ווערן אנגערופן הרוגי מלכות, לאו דווקא רבי עקיבא וחבריו, די אלע וואס איז נישטא קיין העכערע מעלה אויף זייער מעלה, ועליהן נאמר אויף זיי שטייט אין תהלים כי עליך הרגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבחה, ועליהם נאמר אויף זיי שטייט, אספו לי חסידי, כורתי בריתי עלי זבח די וואס האבן זיך מוסר נפש געווען פארן אייבערשטן און זיי ווערן באטיטלט אספו לי חסידי. זאגט ווייטער דער רמב"ם וכל מי שנאמר בו יהרג ואל יעבור. ועבר ולא נהרג. ער האט געדארפט זיך מוסר נפש זיין, אבער ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן. ער האט נישט געקענט פועל'ן ביי זיך צו שטארבן אויף דעם. ער האט עובר געווען, הרי זה מחלל את השם, ואם היה בעשרה מישראל, הרי זה חילל את השם ברבים. וביטל מצוות עשה שהיא קידוש השם, ער האט מבטל געווען א מצוות עשה פון ונקדשתי, ועבר על מצוות לא תעשה שהיא חילול השם. ואף על פי כן מפני שעבר באונס אין מלקין אותו ואין צריך לומר שאין ממיתין אותו בית דין אפילו הורג באונס. סוף כל סוף ס'איז געווען באונס, ער האט דאך געווען געצווינגען, ער וואלט ווען געדארפט מקיים זיין ונקדשתי בתוך בני ישראל, קידוש השם, און נישט מאכן דעם חילול השם, אבער סוף כל סוף ס'איז געווען באונס, מ'קען אים נישט געבן קיין מלקות און קיין מיתה, אפילו למשל מ'רעדט פון רציחה, ווען די גוי האט אים געצווינגען שיס דיין חבר. אויב נישט גיי איך דיך הרג'נען. און ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, און ער האט נישט מקיים געווען די מי חזות דדמא דידך סומק און האט יענעם געשאסן, ער איז סוף כל סוף געווען א אונס מען קען אים גארנישט טון, שאין מלקין וממיתין אלא לעובר ברצונו, פון זיין אייגענעם ווילן, ובעדים, והתראה, שנאמר ונותן מזרעו למולך, דארט ביי עבודה זרה שטייט ונתתי פני באיש ההוא, מפי השמועה למדו ההוא, לא אנוס ולא שוגג ולא מוטעה, נישט איינער וואס איז געווען געצווינגען. איז געב א קוק, ומה אם עבודת כוכבים שהיא חמורה מן הכל וואס דאס איז די ערגסטע עבירה, העובד אותה באונס אינו חייב כרת, ואין צריך לומר מיתת בית דין, קל וחומר לשאר מצוות האמורות בתורה, ובעריות הוא אומר געב א קוק ביי עריות שטייט ולנערה לא תעשה דבר מ'זאל גארנישט טון צו די נערה. דאס מיינט א מענטש איז דורכגעפאלן. ער האט נישט געקענט עומד בנסיון זיין, זיך מוסר נפש צו זיין, ס'קומט אים אבער נישט קיין עונש דא. אבל אם יכול למלט נפשו, ולברוח מתחת יד המלך הרשע ואינו עושה, לאמיר זאגן א מענטש קען פארמיידן די גאנצע סיטואציע, ער קען זיך זען ארויס און פארלאזן דעם פלאץ, ער טוט עס נישט, דאס מיינט להכעיס בלייבט ער דא, און יעצט האט ער א תירוץ אז ער איז געצווינגען, הנה הוא ככלב שב על קיאו, אזוי ווי א כלב וואס ער ברעכט אויס און ער עסט נאכאמאל וואס ער האט אויסגעבראכן, והוא נקרא עובד עבודת כוכבים במזיד, והוא נטרד מן העולם הבא ויורד למדריגה התחתונה של גיהנום. דאס איז זייער א שארפע זאך וואס דער רמב"ם נוצט די לשונות אויף איינער וואס האט געקענט זיך ארויסזען פון די מצב און ער האט עס נישט געטון. הלכה ה. נשים שאמרו להם עובדי כוכבים, תנו לנו אחת מכן ונטמא אותה. געטס מיר ארויס איינע פון די פרויען, אונז גיימיר מטמא זיין, זיי ווילן חלילה מאנס זיין א פרוי, ואם לאו נטמא את כולכן, אויב נישט גייט מען יעדן איינעם מטמא זיין, יטמאו כולן ואל ימסרו להם נפש אחת מישראל, ענדערש זאל מען אלע מטמא זיין, ס'איז נישט אזא מילתא דמסתברא, אבער אזוי זאגט דער רמב"ם, די מקור איז א משנה מסכת תרומות, וכן אם אמרו להם גויים תנו לנו אחד מכם ונהרגנו. ואם לאו אויב מ'גייט נישט ארויסגעבן איינעם נהרוג כולכם, יהרגו כולם ואל ימסרו להם נפש אחת מישראל. און אזוי ווערט געפסקנט אין שולחן ערוך די רמ"א אין יורה דעה סימן קנ"ז פסקנט טאקע אזוי. זאגט אבער די רמב"ם ואם יחדו להם, אויב האבן זיי מייחד געווען. און געזאגט, איך וויל דעם מענטש, נישט סתם א מענטש, ואמרו תנו לנו פלוני, או נהרוג את כולכם, איז ווענדט זיך, אם היה מחויב מיתה כשבע בן בכרי, אויב איז ער געווען מחויב מיתה אזוי ביי די מעשה פון שבע בן בכרי וואס האט מורד געווען אין דוד המלך, און ווי ס'שטייט אין שמואל ב', יתנו אותו להם זאל מען אים טאקע ארויסגעבן, און נישט מ'זאל לאזן די גאנצע שטאט געהארגעט ווערן. אבער אויך דעמאלטס ואין מורין להם כן לכתחילה, מ'פסק'עט נישט לכתחילה אז מ'זאל אזוי טון. דאס הייסט מן הדין וואלט מען געקענט ארויסגעבן בכהאי גוונא אבער נאך אלץ נישט קיין משנת חסידים אזוי צו טון. דאס הייסט אזוי, אויב האבן זיי מייחד געווען און געזאגט אונז זוך מיר איינעם, פלוני בן פלוני, שנעל, זאפארט, דארף מען אים ארויסגעבן אויב נישט גייט יעדער איינער געהארגעט ווערן. זאגט דער רמב ם אויב איז ער מחויב מיתה, אין דעם אליין דא א מחלוקת המפרשים, וואס הייסט ער איז מחויב מיתה, ווער האט געזאגט ער איז מחויב מיתה? יש אומרים נאר ווען ער איז מחויב בדיני ישראל, ויש אומרים ניין אפילו בדיני עכו"ם, ער איז דורך עפעס א פראצעס, א משפט, און איז מחויב מיתה, דעמאלטס קען מען אים מן הדין יא ארויסגעבן, אבער ס'אין מורין להם כן לכתחילה. און וואס איז דאס געבויט? ס'איז געבויט אויף דעם זאגט די כסף משנה וואס אין ירושלמי ווערט פארציילט א מעשה אז ס'איז געווען א מענטש וואס איז געווען מבוקש למלכות, ער איז אנטלאפן קיין לוד, און מ'האט ארומגענומען די גאנצע שטאט, און מ'האט געזאגט אז מ'גייט חרוב מאכן די גאנצע שטאט אויב מ'געט אים נישט ארויס. איז געגאנגען רבי יהושע בן לוי און ער האט עפעס איבערגערעדט דעם מענטש, ער האט זיך געלאזט אונטערגעבן. אליהו הנביא האט אויפגעהערט צו קומען צו רבי יהושע בן לוי פון דעמאלטס און ווייטער. זאגט ער, איך וויל נישט גיין צו א מסור. איך דארף נישט גיין מגלה זיין תורה פאר א מסור. איי, אונז האבן דאך געשמועסט אז דעמאלטס ווען ס'איז ייחוד להם איז דאך א אנדערע מעשה. נאר וואס דען? זעהט אויס פון דא נעמט דער רמב ם צו זאגן אין מורין להם כן לכתחילה, ס'איז נישט קיין משנת חסידים, צו קענען זוכה זיין צו גילוי אליהו, אפילו ער האט געמעגט ארויסגעבן יענעם מענטש ווייל ער איז געווען א געזוכטער, אבער גילוי אליהו האט ער פארלוירן. און די טז פרעגט אויף דעם א קשיא, וואס דען האט ער געדארפט טון? ס'איז נישט קיין משנת חסידים, הייסט ער האט געדארפט מהדר זיין נישט ארויסגעבן דעם מענטש און הרג'ענען די גאנצע שטאט? וועט ארויסקומען א רציחה פאר די גאנצע שטאט, זאגט די טז, ער האט נישט געדארפט גיין בידיים עס טון, לאז עס לויפן, אטאמאטיש מסתם וועט מען יענעם ארויסגעבן. על כל פנים, מן הדין איינמאל מען האט מייחד געווען איינעם איז שוין א אנדערע מעשה, אויב יענער איז טאקע מחויב מיתה למלכות, קען מען אים ארויסגעבן, נאך אלץ אין מורין להם כן לכתחילה. איז דא א מחלוקת הפוסקים דא, וואס וואלט געווען ווען מ'איז מייחד א פרוי מזנה צו זיין מיט איר? די זעלבע מעשה נאר ביי זנות, ווי די רמב ם האט פריער געזאגט. און זוך מיר דעם און דעם פרוי, אויב נישט גייט מען יעדן איינעם מטמא זיין. יש אומרים אז דארט איז נישט אזוי, מ'זעט די רמב ם האט נישט אנגערירט טאקע די נקודה, אז דאס טאר מען נישט טון. ויש אומרים, ניין אז דארט איז יא די זעלבע זאך, אויב מ'האט מייחד געווען איין פרוי, און בפרט אויב מ'זאגט אז אפילו בדיניהם, אז א מענטש איז מחויב מיתה מיינט אפילו די גוי'אישע ריכטער האט אזוי גע'פסק'נט. עס קען זיין ביי די גוים אויך אזא זאך אז אלס א עונש פאר א פרוי האט מען געזאגט מען גייט מטמא זיין די פרוי, איז דא די זעלבע מציאות אז מען האט מייחד געווען, עס איז נישט קיין משנת חסידים אבער נאך אלץ איז דא א דין מען מעג דעמאלטס ארויסגעבן דעם איינעם פרוי. די שאלה איז, לאמיר זאגן אז איין פרוי איז שוין ממילא א פגימה, זי איז א מחוללת, זי האט שוין מזנה געווען. איז קען מען אפשר מציל זיין די גאנצע שטאט, און זי איז א בחינה פון גברא קטילא קטיל, איז דא א מחלוקת המפרשים מיט דעם, א מחלוקת להלכה צו דעמאלטס קען מען ארויסגעבן די פרוי, אין ספר חסידים שטייט אבער אויף אזויפיל, אז אויב איז דא א פנויה, אפשר זאל מען ארויסגעבן די מיידל די פנויה, און מיט דעם מציל זיין אלע אשת איש וואס איז דא אין שטאט, זאגט ער ניין, מען זאל אפילו די פנויות אויך נישט ארויסגעבן. דער מנחת חינוך זאגט א ענליכע זאך כלפי הריגה, אז אויב איז דא א טרייפה אין יענע שטאט, א מענטש וואס ער קען נישט לעבן קיין 12 חדשים, זאל מען אים ארויסגעבן, מען זאל אים הרג'נען ווייל ער איז א גברא קטילא, און דורך דעם קען מען מציל זיין די גאנצע שטאט, ויש חולקים. אין תפארת למשה שטייט אז מען קען מאכן א גורל. מען טאר נישט סתם אזוי ארויסגעבן א מענטש, אבער אויב מען מאכט א גורל אזוי ווי ס'שטייט ביי יונה הנביא צו וויסן בשל מי הרעה הזאת, האט מען געמאכט א גורל, קען מען מאכן א גורל. די חזון איש ועוד דינגען זיך מיט דעם און זאגן א גורל איז א הימלישע זאך, מען דארף וויסן וויאזוי עס צו מאכן, ווען צו מאכן, כאטש אפילו גורל מן השמים, אבער דא, אוודאי מען גייט מאכן א חלוקה, ווער ס'זאל באקומען דעם עמוד אדער צוטיילן ארץ ישראל איז געווען א גזירת הכתוב אך בגורל יחלק, אבער סתם אזוי צו גיין פסק'נען דיני נפשות דורך א גורל, דאס איז א זאך וואס מען קען נישט צולאזן. די קשיא וואס עס שטעלט זיך דא, די מפרשים פרעגן איז אזוי. פארוואס דארף מען זיך מוסר נפש זיין אויף רציחה? ווייל מאי חזית דדמא דידך סומק טפי, וואס עפעס איז דיין בלוט רויטער ווי יענעמס? דאס איז די סברה. אויב דאס איז די סברה, ביי די מעשה איז נישט דא אזא סברה. די גוי זאגט קלאר, אדער געב מיר איינס, און אויב נישט אז דו געסט מיר נישט ארויס איינעם, גייט מען יעדן איינעם הרג'נען. קומט אויס געווענטליך אז די גוי זאגט איך דארף האבן איינער פון ענק, אדער שיס דיין חבר, אויב נישט שיס איך דיר. קען מען זאגן, איין מינוט, נאר איינער גייט שטארבן, וואס עפעס זאל דיין חבר שטארבן, אפשר זאלסטו נעבעך שטארבן, וואס זאל איך טון, מאי חזית. אבער דא איז דאך נישטא קיין סברה פון מאי חזית. מאי חזית אז מען זאל הרג'ען איינעם? אוודאי חזית! מען זאל הרג'ען נאר איינעם און מציל זיין טויזענטער מענטשן. איז דאך נישטא די סברה פון מאי חזית. זאגן די פוסקים און די מפרשים זאגן, זעהט אויס אז ס'איז נישט נאר געבויט אויף מאי חזית. ביי רציחה איז טאקע דא די סברה פון מאי חזית, ביי די אנדערע צוויי זאכן, גילוי עריות און עבודה זרה, איז דא לימודים. אז מען דארף זיך מוסר נפש זיין, ממילא הוקשה רציחה צו די אנדערע צוויי זאכן, פונקט ווי די אנדערע צוויי זאכן איז נישט געבויט אויף א סברה, נאר ס'איז א דין. די זעלבע זאך דא ביי רציחה איז אויך א דין. ס'איז אמת אז די גמרא דערמאנט ליתר שאת א לאגישע סברה פון מאי חזית, ס'מיינט אבער נישט אז דורשין טעמא דקרא אז מ'גייט אלעמאל בתר טעמא און דא וואו ס'איז נישט דא מאי חזית זאל מען יא ארויסגעבן איין מענטש און מ'זאל אים הרג'נען. נאר מען דארף זיך אלעמאל מוסר נפש זיין אפילו אויב ס'גייט קאסטן די פרייז אז מ'גייט נעבעך הרג'ענען אסאך מענטשן, מ'טאר אבער נישט גיין ארויסגעבן איין מענטש זאל זיין א כפרה פאר די אנדערע מענטשן. זאגט ווייטער דער רמב ם ואם אינו חייב מיתה יהרגו כולם ואל ימסרו לו נפש אחת מישראל פירט ער אויס דאס די גאנצע זאך ווען מ'האט מייחד געווען איינעם און זוך מיר פלוני בן פלוני אז מ'מעג אים ארויסגעבן איז נאר ווען ער איז חייב מיתה כאטשיג בדיניהם של עכו ם אבער אויב נישט אויב איז ער נישט חייב מיתה איז דארף מען טאקע זיך לאזן הרג'נען און מען זאל נישט איבערגעבן קיינעם. למעשה, די רמ א אין שולחן ערוך ברענגט טאקע ביידע דעות, צוויי דעות ברענגט ער, איין דעה איז אז אויב מען האט מייחד געווען און מען האט געבעטן איינעם איז קען מען ארויסגעבן יענעם מענטש אפילו אויב ער איז נישט מחויב מיתה, און יש אומרים דווקא ווען ער איז מחויב מיתה. און די שך לייגט צו דארט אויפן פלאץ אז מ'דארף געדענקען וואס די רמב ם זאגט אז אין מורין כן לכתחילה אפילו ווען זיי בעטן איינער וואס איז שוין יא מחויב מיתה וואס דאס איז לכאורה זיכער גוט איז אויך נישט קיין משנת חסידים אז מ'זאל יענעם ארויסגעבן. זאגט די רמב ם הלכה ו' כענין שאמרו באנסין כך אמרו בחלאים אזוי ווי מ'האט געזאגט לגבי איינער וואס מ'איז מאנס מ'צווינגט אים צו טון אן עבירה, האט מען געזאגט א וואס אז אויף די שלש עבירות דארף מען זיך מוסר נפש זיין אויף אלע אנדערע נישט, די זעלבע זאך איז ביי א קראנקער מענטש, כיצד? מי שחלה ונטה למות, ואמרו רופאים שרפואתו בדבר פלוני מאיסורין שבתורה, מען קען ראטעווען דעם מענטש אבער ער דארף פארלעצן אויף איינע פון די עבירות דארף מען עובר זיין. עושין, זאל מען עס טוהן ווייל אין לך דבר שעומד בפני פיקוח נפש. ומתרפאין בכל איסורין שבתורה במקום סכנה, חוץ מעבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים שאפילו במקום סכנה אין מתרפאין בהן, ואם עבר ונתרפא עונשין אותו בית דין עונש שראוי לו, דארף מען אים מעניש זיין א עונש וואס איז ראוי לו, ס'איז א מחלוקת וואס פונקטליך די רמב ם מיינט דא, צו ס'מיינט טאקע מיתה מלקות, צו ס'מיינט אפשר א עונש מן השמים, הגם ס'שטייט דא די לשון עונשין אותו בית דין. אפשר מיינט עס די בית דין של מעלה. בקיצור מען טאר זיך נישט אויסהיילן מיט די אלע זאכן. די קשיא איז נאר, פארוואס אויבן איז די רמב ם געווען אביסל ווייעכער און געזאגט, כאטש ער האט זיך געדארפט מוסר נפש זיין, אויב האט ער נישט עומד בנסיון געווען, און האט עובר געווען למשל אויף עבודה זרה, קען מען אים גארנישט טון, סוף כל סוף איז ער א אונס, מען גייט אים נישט געבן קיין מלקות און קיין מיתה. דא שטייט. אז א מענטש האט זיך נישט געקענט איינהאלטן און ער האט זיך יא געלאזט אויסהיילן מיט איינע פון די שלש עבירות חמורות, גייט מען אים געבן א עונש. וואס איז די חילוק צווישן די צוויי זאכן? איז דא וואס ענטפערן אזוי, די פרי חדש זאגט, וויבאלד אויבן ווען ער וואלט עובר געווען, ער האט טאקע עובר געווען, ווייסט ער ער קען זיך מציל זיין. הצלה וודאי. אויב גייט ער נישט פאלגן גייט מען אים קלאר הרג'נען. און ממילא קען איך פארשטיין אז א אונס. דא, א דאקטער זאגט פאר א מענטש מ'קען דיך אפשר אויסהיילן דורך עבודה זרה גילוי עריות ס'איז נישט קיין זיכערע זאך. ס'איז נישט זיכער אז אויב נישט גייט ער שטארבן. ס'איז נישט זיכער אז ווען יא גייט ער נישט שטארבן. וויבאלד ס'איז נישט קיין הצלה וודאי איז מען אביסל הארבער וויאזוי מ'באגייט זיך צו אים. ממילא שטייט דא עונשין אותו בית דין עונש שראוי לו. נאך א תירוץ זאגט די שואל ומשיב, דארט למעשה די עבירה קומט באונס, יענער צווינגט מיך צו דינען עבודה זרה, ער שטייט מיט א רעוואלווער צום קאפ און ער זאגט איך מוז עס טון, למעשה טוט ער די עבירה באונס, דא טוט ער עס נישט באונס, ער איז נעבעך על ערש דווי, און דער דאקטער האט אים אנגערייצט און געזאגט עס איז דא אפשר א מיטל דיך צו היילן, עס איז דא א רפואה דורך איינע פון די שלש עבירות, איך פארשטיי ער האט עס געטון נישט ווייל ער וויל זיין א שלעכטער, אבער ער איז נישט באונס, ער האט עס אליין געטון מדעת עצמו, ממילא קומט אים טאקע א עונש. הלכה ז' זאגט דער רמב ם ומנין שאפילו במקום סכנת נפשות, אין עוברין על אחת משלש עבירות אלו שנאמר שטייט אין פסוק, ואהבת את ה' אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, אפילו הוא נוטל את נפשך. האב ליב דעם אייבערשטן, דאס איז כלפי עבודה זרה, לאז נישט איבער דעם אייבערשטן און חלילה גיי דינען די געטשקעס, נאר אפילו מען נעמט אוועק דיין נפש, זאלסטו גיין מיטן אייבערשטן. ווייטער. והריגת נפש מישראל, לרפאות נפש אחרת, או להציל אדם מיד אונס, דבר שהדעת נוטה לו הוא, שאין מאבדין נפש מפני נפש. אויף רציחה דארף מען נישט קיין פסוק, ס'איז א סברה'דיגע זאך, ווי צום פריער דערמאנט, דמי חזית, וואס גייסטו הרג'ענען יענעם כדי זיך צו שוינען? ועריות הוקשו לנפשות, בנוגע עריות דארף מען זיך מוסר נפש זיין ווייל ס'שטייט שנאמר כי כאשר יקום איש על רעהו ורצחו נפש כן הדבר הזה, מ'זאל גארנישט טון פאר די נערה ווייל זי איז אזוי אומשולדיג אזוי ווי איינער וואס מ'האט אים גערצח'עט, ער איז אומשולדיג. און מ'זעט אז די תורה האט געמאכט אזא צושטעל בדרך משל צווישן רציחה און גילוי עריות צו זאגן אז פונקט ווי אויף נפשות דארף מען זיך מוסר נפש זיין, אויף עריות אויך. הלכה ח'. במה דברים אמורים שאין מתרפאין בשאר איסורין אלא במקום סכנה, בזמן שאין דרך הנאתן. כגון שמאכילין את החולה שקצים ורמשים או חמץ בפסח או שמאכילין אותו ביום הכיפורים, דעמאלטס קען מען עס נאר טון באופן ווי ס'איז א סכנה. אבער סתם א מענטש וואס איז קראנק, ער איז נישט אין א לעבנס געפאר, טאר מען נישט עובר זיין עבירות פאר אים. אבל שלא דרך הנאתן כגון שעושין לו רטיה מען לייגט אזא מין גאז למשל, מען טוט אים באנדאזשירן, או מלוגמא מחמץ או מערלה, אדער מען געבט אזא מין רפואה פון צוקוועטשטע חמץ, מען האט עס צומאלן און מען גייט עס ארויפשמירן אויף אים, או שמשקין אותו דברים שיש בהן מר מעורב עם איסורי מאכל, מען לייגט אריין א ביטערע זאך צוזאמען מיט דעם איסור און אזוי עסט ער עס, שהרי אין בהן הנאה לחיך ווייל דער צונג אינעווייניג האט נישט קיין הנאה פון דעם, הרי זה מותר אפילו שלא במקום סכנה. הייסט עס אזוי, מען טאר נישט עסן א איסור נאר כדרך אכילה, ווייל ס'שטייט עס נישט. יעדע מאל וואס ס'איז שלא כדרך אכילה למשל ארויפשמירן וכדומה, אדער אפילו מען עסט עס שלא כדרך אכילה, איז עס נאר א איסור דרבנן, און ווייל ס'איז נאר א איסור דרבנן במקום חולה האט מען נישט גוזר געווען, מען רעדט אפילו א חולה שאין בסכנה. ווייטער אויב ס'איז א חולה שיש בסכנה, מעג מען דאך טון אלע עבירות שבתורה אפילו כדרכן, נאר נישט די שלש עבירות. זאגט ער ווייטער חוץ מכלאי הכרם ובשר בחלב, אויסער כלאים וואס מ'האט געפלאנצט א פרעמדע מין אין א וויינגארטן, אדער בשר בחלב שהן אסורין אפילו שלא דרך הנאתן. דארט שטייט נישט עס נישט. דארט שטייט פן תקדש המלאה שטייט ביי כלאי הכרם. און ביי בשר בחלב שטייט לא תבשל, ס'שטייט נישט די לשון פון אכילה, מיינט עס אויף סיי וועלכע אופן הנאה טאר מען נישט הנאה האבן פון דעם, לפיכך אין מתרפאין בהן אפילו שלא דרך הנאה, פארשטייט זיך אלא במקום סכנה, במקום סכנה מעג מען יא, נאר נישט די שלש עבירות חמורות, אבער ווען. ס'איז נישט קיין מקום סכנה וועט מען נישט קענען. הלכה ט' מי שנתן עיניו באשה וחלה ונטה למות, ער האט זיך פארליבט אויף א פרוי, און ס'איז ממש איז קראנק געווארן פון דעם, ס'איז א סכנה, ואמרו הרופאים אין לו רפואה עד שתבעל לו, ימות ואל תבעל לו אפילו היתה פנויה, אפילו ס'איז א פנויה, לא מיבעיא אויב ס'איז אן אשת איש פארשטייט מען יהרג ואל יעבור, דא איז אויך אזא מין סארט יהרג ואל יעבור, אבער דא. מ'רעדט פון א פנויה. א פנויה איז אפילו נישט קיין איסור תורה, ס'קען זיין א לאו, לא תהיה קדשה, אבער מ'טאר נישט, ואפילו לדבר עמה מאחורי הגדר אין מורין לו בכך. מ'לאזט אים נישט צו וימות ולא יורו לו לדבר עמה מאחורי הגדר, אפילו רעדן פון אחורי הגדר, פארוואס שלא יהיו בנות ישראל הפקר ויבואו בדברים אלו לפרוץ בעריות. די גמרא מסכת סנהדרין פארציילט אזא מעשה, אין די גמרא אליין איז דא א מחלוקת צי דאס וואס מ'האט אזוי מחמיר געווען ניטאמאל צו רעדן מיט איר, צי ס'איז געווען א אשת איש אדער א פנויה. ביי ביידע איז זייער שווער צו פארשטיין, וואס הייסט רעדן טאר מען אויך נישט? איז דא די יעבץ לערנט אז ס'איז געווען ערימה, ס'איז געווען ווייטער בדרך פריצות, און אנדערע זאגן אפילו נישט, וויבאלד ס'איז אביזרייהו דגילוי עריות, אפילו בלויז רעדן מיט א פרוי ווען מ'האט עס הנאה דערפון, ס'איז בדרך הנאה בדרך תאווה, איז אביזרייהו דגילוי עריות, אזוי ווי ס'האמיר שוין אויבן געלערנט אז ס'קען זיין אפילו דרבנן'דיגע אביזרייהו פון גילוי עריות איז דא א דין פון יהרג ואל יעבור, און אנדערע דינגען זיך און זאגן ניין, געווענטליך איז נישט קיין יהרג ואל יעבור אויף די זאכן, נאר דא וויבאלד ער האט זיך אפיציעל פארליבט מיט איר און ס'וועט ווערן עפעס א נייע פירצה, א מענטש זאגט ער איז קראנק ער גייט שטארבן ער מוז מיט איר טון אזוי און אזוי, האבן די חכמים געזען דא א מורא'דיגע פירצה בקדושה פון בנות ישראל. האבן זיי געזאגט ענדערשער זאל ער שטארבן, ס'איז עפעס א בחינה פון יש כח ביד חכמים צו טון זאכן אפילו אויף די חשבון פון לעבן פון א מענטש, די רמ"א ברענגט אין יורה דעה אז איינער וואס איז ליבו העלה טינא, טאקע אויף אן אשת איש און איז אין סכנה, איז דא א עצה אז זיין ווייב זאל וואוינען מיט אים אן דעם וואס ער זאל וויסן, אמאל געווען טונקל מ'האט נישט געוואוסט, מ'זאל אים איינרעדן אז דאס איז טאקע די פרוי און ער קען ווערן אויסגעהיילט, און די ט"ז זאגט שפעטער, אויף דעם וועט ער דארפן האבן שפעטער א תשובה, ווייל סוף כל סוף ער מיינט ער טוט אן איסור, והשם יסלח לו אפילו א מענטש טוט נישט קיין איסור, אויף דערווייל אז דאס קען אים אבער ראטעווען זיין לעבן, קען מען עס מאכן אזוי אויף דעם מין אופן. הלכה י' זאגט דער רמב ם כל העובר מדעתו בלא אונס על אחת מכל מצוות האמורות בתורה בשט בנפש איז מבזה זיין נפש להכעיס ער טוט עס להכעיס דאס מיינט ער קען פונקט אזוי עסן א כשר שטיקל פלייש און עסט א טרייפענע שטיקל הרי זה מחלל את השם לפיכך נאמר בשבועת שקר וחיללת את שם אלוקיך אני השם ואם עבר בעשרה מישראל הרי זה חילל את השם ברבים אזוי ווי א מענטש וואס שווערט א שבועת שקר ער האט גארנישט פון דעם ס'איז סתם א להכעיס'ניק. דאס מיינט חילול השם, און אויב טוט ער עס פאר צען איז חילול השם ברבים, וכן כל הפורש מעבירה עשה מצוה, לא מפני דבר בעולם, נישט ווייל איינער זעט, נאר ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן, לא פחד ולא יראה ולא לבקש כבוד, אלא מפני הבורא ברוך הוא, למשל זאגט ער כמניעת יוסף הצדיק עצמו מאשת רבו, ווען ער האט זיך געשטארקט קעגן אשת פוטיפר, הרי זה מקדש את השם, הלכה י א. ויש דברים אחרים שהם בכלל חילול השם והוא שיעשה אדם גדול בתורה ומפורסם בחסידות, דברים אזעלכע זאכן וואס איז נישט קיין עבירה אבער שהבריות מרננין אחריו בשבילן, מענטשן וועלן קרימען מיט די נאז און מ'וועט זאגן אה ס'טויג נישט, ואף על פי שאינן עבירות הרי זה חילול את השם. זאגט דער חיים שואל אין א תשובה, אפילו ער איז א עניו, אה איך בין נישט דער גדול בתורה מפורסם בחסידות, אויב דו ביסט אבער מוחזק אין די שטאט אלס אזא איינער, מענטשן קוקן ארויף אויף דיר, דארפסט דיך געבן אליין די סטאטוס אז דו ביסט פון די מענטשן וואס דו דארפסט זייער אכטונג געבן וואס דו טוסט. וואס מיינט דאס חילול השם ביי די מיני מענטשן? כגון, שלקח ואינו נותן דמי מקח לאלתר, ער קויפט און ער הייסט אויפשרייבן, והוא שיש לו, מ'רעדט אויב ער האט, ונמצאו המוכרים טובין והוא מקיפן, מ'בעט אים נו באצאל שוין, און ער שרייבט אויף ווייטער, או שירבה בשחוק, או באכילה ושתיה אצל עמי הארץ וביניהם, ער גייט ער האלט מיט א פיקניק און ער זיצט צווישן קלים וריקים, נישט אין א ערנסטע אטמאספער, או שדיבורו עם הבריות אינו בנחת ואינו מקבלן בסבר פנים יפות, אלא בעל קטטה וכעס איז א צובייזערטע מענטש וכיוצא בדברים האלו, הכל לפי גודלו של חכם צריך שידקדק על עצמו ויעשה לפנים משורת הדין, וכן אויב טוט ער יא גוטע זאכן אם דקדק החכם על עצמו. והיה דיבורו בנחת עם הבריות, ודעתו מעורבת עמהם, ומקבלן בסבר פנים יפות, ונעלב מהם ואינו עולבן אפילו מען פארשעמט אים ענטפערט ער נישט צוריק, מכבד להן ואפילו למכירין לו אפילו דער וואס טוט גרינגשעצן אין זיין כבוד טוט ער נאך אלץ מכבד זיין, ונושא ונותן באמונה ער האנדלט זייער ערליך, ולא ירבה באריכות עמי הארץ וישיבתן ער זיצט נישט סתם אזוי און. ער לאזט זיך וואויל גיין סתם מיט די זיצונגען וואס זענען נישט קיין תורה'דיגע פלעצער, ולא יראה תמיד מען זעט אים נישט קיינמאל אלא עוסק בתורה, עטוף בציצית, מוכתר בתפילין, ועושה בכל מעשיו לפנים משורת הדין, והוא, זאגט ער, שלא יתרחק הרבה, ער זאל נישט גיין צו ווייט לפנים משורת הדין, ולא ישתומם, ער זאל זיין א באזעצענער מענטש, נישט מען זאל זאגן ער איז עפעס א מאדנער מענטש, ער גייט אזוי לפנים משורת הדין, ער לויפט נאך מענטשן, ער טוט זיי, אפילו טון חסד וכדומה און זיין א עניו ושפל ברך האט דאך אויך א גבול. עד שימצאו הכל מקלסין אותו ואוהבין אותו, ומתאוין למעשיו יעדער וואלט געוואלט זיין אזוי ווי אים, הרי זה קידש את השם ועליו הכתוב אומר, שטייט א פסוק אין ישעיה ויאמר לי עבדי אתה ישראל אשר בך אתפאר, דאס איז א איד וואס דער אייבערשטער טוט מיט אים שטאלצירן.